Et oui, vous avez vu, c'est intime. Oui, non, c'est vrai, parce qu'on parle toujours de ces salles absolument immenses. Alors c'est vrai que d'autres avant toi ont fait le Zénith, ont fait le Palais des Sports. Qu'est-ce qui pousse un artiste comme toi à faire une salle grande comme Bercy? Tu es le premier Français à produire effectivement dans cette Ouais, salle. il y a trois choses. D'abord, je trouvais la salle belle. Je l'aimais, j'y avais vu des concerts et je trouvais que c'était une très très belle salle. Bon, et puis même de l'extérieur, je trouve que c'est une belle réalisation. J'avais vu de la boxe, j'avais vu des concerts de rock'n'roll, bien sûr. Et la deuxième chose, c'est le pari par rapport à soi-même et aux autres. Qu'à chaque fois qu'on fait une rentrée, il faut toujours essayer de faire mieux que la fois dernière, ou en tout cas différent. Et la troisième chose, la France, faut bien le savoir, il faut le répéter, on n'est plus à la traîne, loin de là. Et c'était un petit peu symbolique d'être le premier Français à le faire. Julien, dans une heure à peu près, un peu plus d'une heure, tu rentres en scène. On est dans cette salle qui est pratiquement vide pour le moment. Alors qu'est-ce qui se passe dans la tête d'un chanteur pour qui tout va bien, qui remplit Bercy tous les soirs et qui va rentrer en scène dans une heure? Il y a le trac, il y a la tension, besoin de concentration. Ouais, non, il y a une espèce de nervosité qui monte là. Bon, généralement à partir de 6 heures de l'après-midi, je me réveille très tard. Alors la nervosité me fait me réveiller à ce heure-là. Et dans ma loge, je bois du thé, du miel, un verre de Bordeaux, parce que paraît-il, c'est très bon pour la voix. Je commence à chauffer ma voix, parce que c'est un muscle comme les autres. Je m'en vais voir les musiciens dans l'horloge, plaisanter avec eux. Je me mets en condition pour le soir affronter, non pas ce qui est un combat, mais cette espèce de rendez-vous d'amour, parce que j'assure que quand j'arrive de là-haut, de tout là-haut, et que je vois tous ces briquets qui s'allument dans cette salle éteinte, je garantis que ça me fout un coup dans le ventre. Bonsoir, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Julien Clerc! Je marche fragile comme une jonquille poussée au dos par un grand vent, et toutes les pensées qui m'habillent me donnent un air de cerf-volant. Je prends des sentiers peu faciles qui vont traînant sur les collines, où des tas d'arbres un peu graciles me tendent leurs bras et leurs racines. Je voyage, et dans ma tête et dans mes reins, l'idée de toi fait son chemin. Je passe tranquille dans des forêts, j'arrête un soir sous une cascade pour y siffler un vieux menuet avec des oiseaux de parade.
je trouve la mer au bout du ciel. Dans l'eau, les planctons étincellent. Et dans le noir, toutes les étoiles gonflent mon âme comme une voile. Je voyage, et dans ma tête et dans mes reins, l'idée de toi fait son chemin. Je crois sans fin des cabarets, des actes mouillés, des gens ivres dans des pays où le ciel livre des tonnes d'envie et de regrets. Je plonge mon cœur dans des regards où flotte ennui et désespoir. Puis je
Vous n'êtes pas trop serré? Vous savez, je suis nerveux, hein, chaque jour. J'aimerais qu'il n'y ait pas de nuit pour pouvoir vous retrouver plus vite et plus tôt. Je vous souhaite de passer une bonne soirée en notre compagnie. Tu vois, je suis planté, planté, planté au milieu du désert dont mes rêves sont faits. Des enfants astronautes gonflent mon cœur pour le voir s'envoler au milieu des splendeurs. Tu vois, je suis planté, planté, planté au cœur de Buenos Aires, la ville aux yeux fardés, au fond de cet estuaire où viennent les pétroliers donner à la rivière un long baiser salé. Se croient debout, je suis le seul à me vanter de me traîner à tes genoux.
tous les hommes se croient debout. Je suis le seul à me vanter de me traîner à tes genoux. Tu vois, je suis planté, planté, planté dans un ciel de réglisse. J'ai jeté des dragées et c'est la croix du Sud que je viens de semer et qui du fond du ciel étoile ton sommeil. Tu vois, je suis planté, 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 le souffle du bandoneon avale mes poignets et les cils des flambeaux rouges clignotent sans arrêt pour me faire chanter, me taire ou bien voler. C'est le nom qu'il me donne et qui me dit et dans ce monde où tous les hommes se croient debout, je suis le seul à me vanter de me traîner à tes genoux. C'est le nom qu'il me donne et qui me dit beaucoup. Et dans ce monde où tous les hommes se croient debout, je suis le seul à me vanter de me traîner à tes genoux. Tu vois, je suis planté, planté, planté. On ne demande jamais à un architecte de faire des scènes de spectacle, je sais pas pourquoi. Alors je m'étais dit, je vais lui demander. Il avait fait mon appartement, pour rien vous cacher. Bon. Alors, c'est un très jeune architecte qui a plein de talent, qui n'est pas seulement un architecte branché maison, immeuble, tout ça, qui crée plein d'autres trucs. C'est lui qui a fait cette île, donc c'est une île. Voilà. Je lui ai dit, fais-moi une maquette de scène, comme tu l'imagines, va voir Bercy. Je lui ai parlé de notre métier qu'il ne connaissait pas, je lui ai dit les impératifs. Je lui ai dit, fais-moi une maquette. Il m'a fait une première maquette qui n'allait pas tout à fait, on a retravaillé dessus, on a refait une maquette. Mais ce qui m'avait toujours frappé dans les spectacles qu'on voyait dans les très très grandes salles, et souvent d'ailleurs les anglo-saxons, ils ont leurs scènes qui transportent dans le monde entier, avec un cadre de scène très rigide, vraisemblablement à cause des éclairages, qui fait que plus les salles sont grandes, plus la salle paraît petite. Alors que là, il a dessiné une scène qui était à la dimension de Bercy. Au lieu que justement ça fasse grand, bah, ça humanisait Bercy. Et la deuxième idée, qui est une idée que j'avais depuis longtemps avec Uwe Rollis, que nous avions lu il y a, je sais pas, 4 ans ou 5 ans, on en avait parlé il y a 4-5 ans, c'est l'idée des poursuites. C'est-à-dire, dans mon esprit, le spectacle, le chanteur, de tout temps, c'est un type dans un rond de lumière. Dans quel daim, dans quelle dentelle, dans quelle robe dansera-t-elle, Angela? Vers quel auto, quel hôtel, vers quelle moto, quel motel, Angela s'en ira-t-elle? Mon ange bleu me change, aurais-je alors en échange
château, quelle chapelle, quel bateau, quel archipel. Angela, dans quel car, quelle caravelle, à quel cocteau, quel cocktail, mon Angela s'ennuiera-t-elle? Mon Angelo, change, que gagnerais-je en échange d'Angela? Dites-moi, dites-moi. Dis-le-moi, dis-le-moi. Et si ce monde est cruel, c'est pas ta faute. Que tu sois pas la plus belle, c'est pas la mienne. J'en ai d'autres avant toi qui te ressemblent, mais j'aime pas l'amour qu'on a pas fait ensemble. Quand tu me dis je reviens, je vais faire un tour. Je fais pas semblant d'être rien, mais d'être court. Je regarde le jour se lever et puis pas là. Il faut savoir ce qu'on peut et ce qu'on veut pas. Chalalala, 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 chalalala. Amour, consolation, c'est déjà ça. Qu'on réussit la vie. Sans lui, désolation. Plus de soleil que dans ton bras à l'horizon. Écoute, le jour où je serai plus paumé, j'aurai des sous. Comment je ferai pour en piquer? Je sais pas encore. Mais sur le mur de la prison, avec un clou, je graverai dans le nom. Merci les flèches, yeah. Tu m'apporteras des citrons et du tabac, une bouteille de rhum agricole qu'on fait là-bas. Mais surtout, il faudrait pas mettre à pleurer. Je saurais pas trop quoi te dire pour consoler. Chalalala, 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 chalalala. Amour, consolation.
Aime-moi, déshabille-toi, aime-moi. Aime-moi, et nu contre moi, aime-moi. Même si les hommes d'avant moi et j'en meurs quand je les vois, t'ont aimé, je t'aime. Aime-moi, tandis qu'entre le soleil rouge cœur bat et ton ventre bouge. Même si les femmes d'avant toi, tu en pleures quand tu les vois, mon aimé, je t'aime. Caresse et te trouble. Aime-moi, tu es ma faiblesse et mon double. Aime-moi, tandis qu'entre le soleil rouge ton cœur bat et ton ventre bouge. Aime-moi, tes mains sur mon corps font main basse. Aime-moi, encore et encore, ma vie passe. Aime-moi, oh aime-moi, oh aime-moi. Je sais, sa façon d'être à moi parfois vous déplaît. Autour d'elle et moi le silence se fait.
mais elle est. Oui, je sais, cette air d'indifférence qui est sa défense vous fait souvent offense, mais quand elle est parmi mes amis de faïence, je sais sa défaillance. Je le sais, on ne me croit pas fidèle à ce qu'elle est, et déjà vous parlez d'elle à l'imparfait, mais elle est. Il faut le croire, moi seul je sais quand elle a froid, ses regards ne regardent que moi. Par hasard, elle aime mon incertitude, par hasard, j'aime sa solitude. Il faut le croire, moi seul je sais quand elle a froid, ses regards ne regardent que moi. Par hasard, elle aime mon incertitude, par hasard, j'aime sa solitude. Je le sais, sa façon d'être à moi parfois vous déplaît. Autour d'elle et moi le silence se fait, mais elle est ma chance à moi, ma préférence à moi, ma préférence à moi. À moi, ma préférence à moi. Je prends toujours dans tes spectacles une ancienne chanson. Des chansons que personnellement j'aime beaucoup aussi. Je me souviens de la quête que tu avais fait au Palais des Congrès de Brel. Et puis la dernière fois à Pantin, il me semble que c'était 20 ans de Ferré. Il y en avait deux, et puis il y avait l'hymne à l'amour de Piaf. L'hymne à l'amour de Piaf. Et là, cette année, encore une chanson qui n'est pas de toi, donc une chanson de Charles Bois, Ordinaire. Il y a toujours des chansons dont on se dit « Ah, le salaud !» Les paroles de ma préférence ont été écrites par monsieur Jean-Loup Dabadi. Et ce sont des paroles que j'aurais aimé beaucoup écrire moi-même. Seulement, ce que vous voulez. Je suis un gars bien ordinaire. Des fois, j'ai plus le goût de rien faire. Je fumerai du pot, je boirai de la bière, je ferai de la musique avec Robert. Mais faut que je pense à ma carrière. Je suis un chanteur populaire. Vous voulez que je sois un dieu? Si vous saviez comme je me sens vieux, je peux plus dormir, je suis trop nerveux. Quand je chante, ça va un peu mieux. Mais ce métier-là, c'est dangereux. Plus on en donne, plus le monde en veut. Quand je serai fini, puis dans la rue, mon gros public, je l'aurai plus.
j'en pourrai plus. Il y en aura d'autres, plus jeunes, plus fous, pour faire danser les bougalous. J'aime mon prochain, j'aime mon public. Tout ce que je veux, c'est que ça clique. Je me fous pas mal des critiques. Ce sont des ratés sympathiques. Je suis pas un clown psychédélique. Ma vie à moi, c'est la musique. Si je chante, c'est pour qu'on m'entende. Si je crie, c'est pour me défendre. J'aimerais bien me faire comprendre. Je voudrais faire le tour de la terre avant que je meure.
16 millimètres. Et le soir je me la projette, la fille au Balilan. Les murs blancs de mon appartement se transforment en écran géant, où elle passe à la simplement, la fille au Balilan.
Elle bondit comme une gazelle, son cœur bat comme un tata. Bambou, ah. Ne me demandez pas d'où je viens, qui je suis. Quand on est musicien, on est jamaïcain, si le cœur vous en dit. Il y a trop longtemps déjà que je traîne ma vie tout autour de la planète. Je ne sais plus très bien de quel pays je viens. Peu importe qu'on soit de New York ou Paris, quand on est musicien, on est américain, si on vit aujourd'hui. Mais je n'ai pas besoin de la Californie quand je voyage dans ma tête, c'est tout aussi bien, et ça va plus loin. Quand je joue, je suis comme un fou, je n'ai plus les pieds sur terre, je m'envole. Quand je joue, je me fous de tout. Tant pis pour moi si je perds la boussole. Depuis que j'ai vu le jour, je préfère la nuit. Quand on est musicien, c'est peut-être qu'on vient d'une autre galaxie. Au soleil de Rio, je préfère toujours taper l'ombre d'un studio où je suis si bien, tout seul dans mon coin. Quand je joue, je suis bien partout. Je n'ai plus les pieds sur terre, je m'envole. Quand je joue, je me fous de tout. Tant mieux pour vous si je perds la boussole. Je joue, je me fous de tout. Je n'ai plus les pieds sur terre, je m'envole.
Quand on est sur scène, on est quelqu'un d'autre. On ne sait pas très bien ce qu'on fait. Enfin, on ne réfléchit pas à ce qu'on fait. Je crois que c'est l'histoire très connue de l'artiste épuisé par tant de jours de concert dans sa loge, qui dès qu'il met le pied sur scène et que la lumière s'allume, devient une pile et est transfiguré. C'est ça l'histoire. Le métier artistique, c'est une affaire de grâce aussi. Et je ne veux pas employer de termes religieux pour pas choquer certaines personnes, mais c'est une affaire, c'est vrai. Il y a une question de visitation, on est visité par quelque chose. Il y a une grâce, vraisemblablement, qui est donnée par, d'abord par le bonheur, par les vibrations, par l'amour que nous, on donne aux gens et qui vous renvoie au centuple, là, je dirais, aux 12 miltuples. Quand Denis est entré dans le sapin, il devait être au moins minuit moins le quart. Lily, la serveuse, semblait très nerveuse à dire des clients sucrer son café. À la télé, il y avait un match de boxe, pendant qu'on entendait dans le jukebox gronder le piano, de façon bidon, de quoi vous met des fourmis dans les pieds. Comme tous les soirs, après son fin. Il voulait aller danser, il voulait aller danser, il voulait aller danser, aller danser le rock'n'roll. Il voulait aller danser, il voulait aller danser, il voulait aller danser, étant sous les arbres. Lui qui n'aimait pas du tout la il a dit Lily, fais-moi un hot dog. Elle a fermé son numéro de vogue. Elle a obéi et puis elle a dit sais-tu que je t'attends depuis plus d'une heure. Dans son hot dog il a mis du ketchup. Et quand Lily refait son make-up, elle a dit salut, tu ne m'en verras plus. Il lui a mis son couteau sur le cœur. Et puis il a pris dans ses bras. Lily, je voudrais bien t'épouser, si tu voulais ne plus jamais aller danser le rock'n'roll. Elle n'a pas su se résister, elle n'a pas pu résister. Elle a dit oui sans hésiter.
je prends mon vieux cheval et j'attrape ma vieille selle et je sers mon vieux cheval pour aller chercher ma belle. Tu connais, c'est loin d'un grand bout de plat, de Saint-Antoine à Beaumont, mais le long du grand Texas, je t'ai cherché bien longtemps. Travailler, c'est trop dur, et voler, c'est pas beau. Demander la charité, c'est quelque chose de parfait. Chaque jour que moi je vis, on me demande pourquoi je vis. Je dis que je vis sur la route et j'espère de vivre mieux. Et je prends mon violon et j'attrape mon archet et je joue ma vieille valse pour faire le monde danser. Vous connaissez, mes chers amis, la vie est bien trop courte pour se faire des misères. Alors ce soir, allons danser, travailler. Un jour,
soir je viens me glisser dans tes rêves, dans cette mer que le désir soulève. Laisse-moi faire de toi mon trésor, comme Harpagon à genoux sur son or. Tes paupières, tes frayeurs, tes tout, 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 tout. Jaloux et jaloux de tout. Quand tu t'en vas seul vers d'autres affaires, je sais toujours où tu es sur la terre. Je gagne toujours au jeu de Colin-Maillard, les yeux bandés même quand il fait noir. Tes hanches qui mangent, tes yeux en tout, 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 tout. Jaloux et jaloux de tout.
J'ai l'impression qu'il y a une sorte d'aisance peut-être plus grande qu'il y a 10 ans. Logiquement, tu es plus vieux, donc tu devrais être moins en forme. La scène est quand même très grande, tu viens de nous le dire. Est-ce qu'il y a vraiment un côté physique du chanteur dans des grandes salles comme ça? C'est vraiment une sorte de performance sportive en même temps. Ça, c'est sûr. Mais moi, je suis physique dans la vie, donc je ne vais pas me forcer là. Les périodes où je souffre le plus, c'est les périodes où je ne fais pas de scène. Parce qu'il faut que je me trouve des activités physiques. Alors, je fais beaucoup de sport, je me dépense comme je peux. Moi, je suis quelqu'un fait comme ça. J'ai découvert avec le temps. Au début, j'étais plutôt plus calme que je suis maintenant. J'ai appris plutôt à me servir de mon corps, à danser. C'est pour ça c'était le moment où le faire. Maintenant, Bercy, je crois toujours qu'il y a des moments pour faire les choses dans la vie. Alors, cette année, j'étais content du disque que j'avais fait. Je trouve qu'on avait bien travaillé avec les auteurs. Je sentais que le public aimait les chansons. Ça a dépassé mes espérances. Ça, ce sont les surprises que réserve le public de temps en temps. C'est-à-dire qu'il choisit une chanson même que nous, on avait peut-être oubliée. J'avoue, Mélissa, je l'aimais beaucoup, mais je ne pensais pas que ça fasse ça. Bon, c'est le public qui l'a décidé. Il y a eu plusieurs choses qui ont concouru, qui ont fait que c'était cette année où je devais faire cette chose-là. Peut-être que dans 5 ans, je serai plus capable de faire tout ça. Peut-être que je serai ailleurs. Peut-être que j'écrirai plus de musique. Peut-être, enfin, je sais pas. Sa vie toujours dévêtue. Dites jamais que je vous ai dit ça, je vous ai jamais vu. Le matin derrière ces canisses, alors je vends des longues vues. Mais si jamais Mélissa c'est ça là, c'est moi qui vous le dis. Oh, ma métisse. Oh,
Ok, on rééteint. On rééteint. Ça fait déjà longtemps, dans matin de choquerie, t'avais enlevé dedans son poupée Mercury. Tu avais 17 ans, lui quelques cheveux gris, un rocker noir et blanc, au pays du country. Dis-moi si t'as vraiment eu 5 ou 6 maris, que tu trouves tes amants au bar du Rotary, que tes 14 enfants connaissent pas Chuck Berry, qu'ici le rock est blanc au pays du country. Lucille, tu sais ce qu'on